I want to appeal to everybody. You know, we never push someone who is willing to serve. We push someone who have money. Okay, I have the willing to serve as a politician. This is my campaign starting by now. Okay. So, if you're willing to send me, who is willing to serve the people, you can send me now. Thank you. Azanc rui na guay Ringliu Kamei, Azuram nam, Tamenglong District rui e, kumna ai Kohima, ai BSc Kohima khou lou tuang e. Ai rui machun ho apui apu lena tuang society ta ti zan kiau loumei sini, kumna ai tau present coaching louna bammei tu the. Guay ta guay na khou, ma, zanc rui Suaihiam Snam Kamei na kiu e, ma, ai Tamenglong District rui e, khatni ai Tamenglong e, ma, sai lau ai guay ta ai ma, ai CMA tuang course ta kai tu e, ma, ai pu CMA tuang course lou bam khou, ai nu kam accountant tuang course khang e company doi khou, accountant tuang course tau na, ma, lou. Azanc rui Cham Rongmei, Gaengmei kai the, mei Kasar Rongmei e, ama pui rui ta nzianna Cham na kau e. Azanc kau sui dai ni nzian de. Amei Jiri College, Manipur khou rui graduation luaina chakum rui mana bammei tuang e. Heikumna atuang hobbies rui suanmei khatni club talihmei peyna interest nai. Kumna atuang aim in life, atuang object tu dai hak ra khou e, mi sw tiki kabah nai si ki de. Lungcsi lungcraumei nac nunc, aniu nac nunc school gaymei, bu taw ngam makmei pey nai, kummei nunc tei mission tuang type khou. After 2 years, 3 years ai implement swna, aniu tei makuat lou mak ti tho twmei tuang atuang plan ni naina bam e. Mi khang rui mei guayna, kalum kha lou bam na, zan rui mei guay khou zan guay e. Kumlana, khammei khou, RCPD khatni RPD tuang members guay rui mak tei, atuang leaders nunc ta thungc kulou ni e, kummei tuang platform gaymei, bam tu kum rui kai nang rui bammei ganv khou, lun di howloumei khatni riuloumei tuang, kummei tuang function gaymei lai mak bam khou ta, khammei khou thungc kulou ni the, guayna thungc ku the. Hello everyone. I'm Gaigunlung Gangmei, from Nungba village, Tamenglong district, Manipur. And taking this privilege, I would like to share something about myself. Well, I'm doing my graduation currently at Zakir Hussain Delhi College evening in Economics Honours, which is under Delhi University. And the purpose of being coming to Delhi is, of course, to pursue our career, to pursue our dream. But I came here for the purpose of to bring changes in our society, as well as to bring peace and harmony in the future. And my aim in life is to become an IAS officer. Thank you. Asai ya, freshers pang hi swna, Pou Gaigunlung Gangmei kamei rui na, lat samei dam ta lou ni. Introduction ta tu tina English salou kan the. Tiki tau thu mixed English means Rockless, or we can say Ingmei, no? Ingmei. Club, introduction also, I wish good morning to all of you, right? Now I'm gonna wish everyone good afternoon. Meic guayna ta gay liangmei kalan. Rey liangmei khou, kaipouc Ravguangc ta daina thungc ku e. Hei kiu thu, hei kumhmei aniu khang kaganv gaymei, chuzaenghmei gaymei ganv tiiloumei ta. Khatni kaneimei khou guang bam gaymei, ganvsw ganvthau, leaders, dignitaries nunc guay ta thuanc ku e. Thumhmei khou swna, aniu tuang ruprian guay khatni of everyone, my beloved freshers, my freshers bench, and to all of you. Meic guayna ta hei Ravguangc zanc khou daina thuanc ku e. Rongmei Naga Freshers Meet cum Culture Program 2018 Delhi khou ai Gaigunlung Gangmei ruina aniu Freshers 2018 khin latbam akhat kaneina salou ni e. Aniu khang na rui mei kummei kaganv gaymei khatni this special program, kiu thu, this program is mainly for the freshers of us, and it says it's our day. I'm very fortunate to be here. Ni, kummei ta hei, big thanks to all of you. Kumna tiki, ai lat katina sa thau rey mak khou, I want to say something, that is, I'm proud to be in the Rongmei community. I'm very fortunate. As we have unity, conscience, peace and harmony. Kumna tiki, aniu tuang seniors khou lat kanei kathumhna zaeng khuaylou rey ni e. Hei kiu thu, aniu guayna mei capital city khou hei kathan swna gut ra khou hei, we are like strangers and we don't know anything. Like, it's like we just came out from, I should say, jail, and we are facing a new world. But aniu guay hei tabui sw bo tei tha, we feel like we are already in the place where we belong. Mei hei tabui zaeng rui cho, aniu tuang leaders khatni aniu guay tuang ruprian guay, of course, all the leaders, kaniw guay ruina friendly act khatni good behavior aniu ta titinlou rey guay e. Aniu thay e, aniu thay e, hei kiu thu, nangniw ruina aniu ta chumhmei zaeng khou zaylou puni twmei daina lwm e. Seniors khatni leaders guay khou salou da ni e, mei kiu thu, aniu ni nangniw ruina zayloumei thei layna, aniu ni piu ni piu bam puni de, and we are always welcome for your advices in everything we do. Because I say my leaders or my seniors are my teachers. And as we know, teachers is a nation builder. Kummei zaeng ruina, aniu tuang seniors guay ta hei, aniu guay ruina advice lou zaeng khuay ni e. Kumna aniu ni nuhmei kam, nuhmei kam e, we will make sure that we won't bring any disharmony to our culture. And of course, we'll try our level best to make our Rongmei community as well as our parents proud. Atuang speech conclude sw sak mak khou, I want to tell out some phrase. That is, meic guayna mei, Kung Fu Panda film tu zauc pat ni sam ni. Zauc patmei nai bam bo. Anyone who don't watch Kung Fu Panda? Okay, I've seen only one hand rising up. Kum sa e, knowing others is intelligence. Knowing ourselves is true wisdom. Mastering others is strength. Mastering ourselves is true wisdom. God bless the Rongmei community. Rongmei ringsaeng diu thuanc ku the. Thuanc ku the, hei tei pou Kaikulung Gangmei the. Kumna kala dou tei ai judge, aniu guay tuang judge guay ta introduce lou mak ding the, atuang suanmei the. Kumna ta, judges guay taw marks khuat chuyna bammei ganv khou, hei mathangc khou tat kei dat di khou. Aniu rui final result tei thu second session khou rui count daw puni the. Kumna taw hei nai bam dat the, aniu guay pui swmei, aniu pui swmei lu, Lungkuliu Kamei khou rui aniu guay Ruangmei traditional song hei kingtow ncham dat puni the. Kakaipei ta rui kaganv guang laalou puni tho.